Go muid feiceáil dó Beidh siad ábalta nuair a théann siad siar nuair a deireann siad. Bhí an seisiún sin óna 9 a chlog ar maidin Sathairn go dtí na 5 a chlog tráthnóna Sathairn. B'in an seisiún cainte ab fhearr an tseachtain ar fad agus tá cúpla lá saor agam um Nollaig anois so táim chun dul siar agus féachaint air ó thús go deireadh so beidh siad ábalta féachaint ar an Sin an screen grab deas. Sea, tá sin. Ó aréir. Sea. Bhí go leor rince agus rúid búide aréir. Cén fáth nár smaoinigh ar aon duine? Cad? É a athchraoladh. N'fheadar. Lorg na idir Ar tarlaíonn sé dom uaireanta is mé ag smaoineamh. Sea. Níl san cibé mé smaoineamh, just stop. Gach rud. Ag lorg ach tá sé sin deas. So táimid anseo óna 9 go dtí na 10 agus beimid ag dul go dtí Áras Inis Gluaire agus Erris FM gur clár raidió dá chuid. Is dócha go ndéanann Breandán é b'fhéidir é a chur i láthair ar feadh uair a chloig. So ag súil nach mbeidh fadhbanna fuaime ansan. Óna 10 go dtí na 12. Ansan óna 12 go dtí na 1 a chlog beidh Sult na Sollán sa Café Alice's i Nás na Rí. So má tá aon duine thíos i gCill Dara i Nás na Rí, bheadh fáilte mhór romhaibh bualadh isteach agus bheith mar chuid den chraic agus caint agus comhrá nó murar féidir libh é sin a dhéanamh beidh siad beo ar snag.ie ag 12 a chlog. An comhrá a leanúint ansan. Óna 1 go dtí 3 ansan tá Lá Spraoi Ghlór na Móna i mBéal Feirste. Agus ina dhiaidh sin tá roinnt bearnaí. Féile beo. Tá mé tosnú ag tógáil lucht féachana arís. Sea. Mar is dócha go bhfuilimid tar éis fáil réidh le pé duine a bhí ag féachaint orainn go dtí seo. So. Okay, so. So tusa chun a bheith ag iarraidh obair agus caint ag an am gcéanna? Um, Caithfidh mé teacht ar an ríomhaire eile. Fan bhí bhfuil duine éigin thart so go bhféadaim dom. Go deimhin an ríomhaire eile. Sa chlub an ea? Yes, an tá sé. An sé sé bogadh. Is gur duine éigin áit sábháilte é. Tá súil agam. Cén t-am ar tháinig tú abhaile aréir? Ar sin? Go raibh an craic nócha sa chlub ag an am. Bhí an craic nócha. But sin probably an am is luaithe bhí mé abhaile ar oíche na mac léinn ó cuireadh ar bun é. Sé gránna. Ní raibh bliain aige. No, bhí sé go breá actually. Maith i bhfad níos fearr ná. So má tá tuirse ort ar aon nós, tá sé níos fusa a bheith ag seasamh siar uaidh. Dhéanamh. Tá oíche amháin eile le déanamh. Tá mé sách corcaigh. Tá bhí mé ort le fága. É 3 móide 4 so 28 28 uair a chloig fága. 28 uair a chloig fága. Sea. Níos mó, yeah. Yeah, thart fá sin. So yeah. Bhí muid ábalta tosnú ag smaoineamh go luath mar gheall ar an críoch agus an ceiliúradh so má tá aon smaointe ag daoine cad gur féidir linn a dhéanamh amárach abraigí linn agus b'fhéidir go ndéanfaimid é sin mar go fóill nílimid tar éis smaoineamh fé. So tá neart ama againn fós rud éigin a eagrú don deireadh. Beidh cuid de na mic léinn timpeall fós, an mbeidh? B'fhéidir na daoine i mBleá Cliath b'fhéidir níos mó ná. Well, Yeah, agus an but then na daoine ag críochnú so for aghaidh so b'fhéidir go dtiocfaidh siad síos i gcomhair an críoch agus i gcomhair an ceardlann Photoshop atá Aodán ag déanamh leo. Mm. Ceart dóibh bricfeasta a dhéanamh seachas lón ní go bhfeadh. Bricfeasta. Ispíní. Like bricfeasta roimh ré, you know, thiocfá ansan leo sin. But then b'fhéidir go bhfágfá roimh an gceardlann. Féidir leat teacht ar ordú lón bia, sé ceannach is fearr. Bhuel, nach féidir do chócaireáil ag baile agus iad a thabhairt isteach agus iad a chur ins an micreathonn. Sin a dhéanann mo chara atá ag obair in oifig mhór timpeall an chúinne. Bíonn lá ispíní acu uair sa mhí nó rud éigin mar sin. So an oíche roimh ré cócarálann sí like 30 ispín agus an tugann sí isteach í i Tupperware an lá dár gcionn agus faigheann siad is dócha. Arán agus rudaí mar sin agus just téann siad na hispíní agus bíonn cóisir ispíní sa chistin acu sula dtéann siad ag obair. Aisteach. Cé fáth ispíní? Mar is maith le gach duine ispíní. Nach maith leat ispíní, Julian? Is fearr liom ispíní. Cad iad na hispíní is fearr leat? Is fearr liom? Um, is am ná just go ispíní bhí siad an-deas. Ispíní móra nó ispíní beaga? Um, beaga. Beidh ní beag ní cocktail anois but you know. Ní maith leat na cinn cocktail? Is maith liom na cinn cocktail freisin. Ach ní hiad na cinn is fearr leat? Yeah, is maith liom na cinn um, um, cineál Denny nó na gnáthchinn. Cinn sa reoiteoir agamsa. Ní raibh cinn agam riamh tar éis a bheith sa reoiteoir, but ní raibh aon rogha agam mar bhíodar ag dul as dáta so chaitheas sa reoiteoir iad. Is b'fhéidir go dtógfaidh mé amach iad an tseachtain seo chugainn liom féin. Well, ba mhaith liom triail a bhaint as ar aon nós. Yeah, but like nach ndéanann gach duine eile é. Yeah, yeah. Ní dóigh liom, yeah. Well, níor mhaith leat iad a bheith a chur ann rófhada, but ní dóigh liom go bhfuil siad ann rófhada. D'fhéadfainn iad a chur go dtí mo dheirfiúr agus deartháir céile. Ní mo dheartháir céile rófhussy. Itheann sé a lán rudaí. Níl sé cosúil liomsa, tá deartháir. Níl sé cosúil leatsa. Fussy out. Sea, but Tá le paicéid ispíní ag cuid de mo cheann thíos an bóthar. Sure. Níl le. Ach ní maith liom cur amú. Ní bolg cosúil leatsa agamsa. Níl. Ar an fáil tinn róéasca. Cá bhfuil mo chur i láthair anuraidh? Is dócha ar chuaigh tú isteach go dtí anuraidh. Ach é sin é. Gá cheann a déanamh agat? No, níl 's a'm cad é cúlra. Gheobhaimid amach. Hi, is mise Julian. Seo é mo chúlra. Oh, sin just an rud a dhéanamh. Go? Tuigim, yeah. So abair liom faoin dara cainteoir. Faoin dara cainteoir. Aréir. Nó chéad cainteoir. Chéad cainteoir. Okay, Colm Ó Broin? No, an dara cainteoir. Leslie Burnett? Cé. Just duine ón chúlra Protastúnach a bhí cineál ag labhairt faoi conas a fuair sé spéis sa Ghaeilge agus conas a fhoghlaim sé Gaeilge agus céard a rinne sé ó thaobh múineadh na Gaeilge ó shin. Tá sé lonnaithe? Tá sé lonnaithe i nDún na nGall anois, sin gur phós sé duine éigin ann an bealach a bhí sé ag caint faoi. Agus so níl aon ní duine mór le rá nó aon rud mar sin de ach just duine le le taithí b'fhéidir beagáinín éagsúil ó dhaoine eile. Sea. An bhfuil an cur i láthair foirfe? Tá sé iontach ar fad. N'fheadar. As dáta. Á, tá sé déanta le mar a bheadh 10 mbliana anuas. Níl aon leithscéal agat. Agus bhfuil sin mar chuid den seisiún ar maidin nó tú ag déanamh an dá sheisiún? Ar maidin. Caithfidh mé an plean a scríobh don cruinniú ar an Luan. Tá sé. Bíonn ar labhairt an-thapaidh. Bíonn smaoineamh faoi b'fhéidir just Prezi a dhéanamh leis an ceann sin amháin. Seo? Sea. Cé chomh fada is a thógfadh sé Prezi a chur le chéile as sleamhnán amháin? Ní rófhada, bhuel, cineál an rud a bheadh orm déanamh ná cineál Grianghraf a chur leis agus stuff eile freisin so. B'fhéidir tá sé píosa am. Yeah, nílim tar éis dul i dtaithí ar Prezi fós. No? No. Is féidir liom. Cur i láthair Prezi a leanúint. Ach ní mhaith liom go mbeadh orm ceann a dhéanamh. Tá siad cineál pernickety chun le cur le chéile, but agus níl cineál sleamhnán ann go dtagann text isteach agus gach rud eile, you know, text agus you know, cé gur ann so ní hé go bhfuil siad, tá siad níos deise le féachaint orthu so sin an buntáiste de. Yeah. Tuigim. Just bíonn fadhbanna agamsa PowerPoint a úsáid. Ríomh go raibh Prezi. Spáin duit anois. Oh no, ná déan. Idir ceardlann Prezi. Ná déan é. Smaoinigh ar lucht féachana, Julian. Smaoinigh ar lucht féachana. Tá sé sásta anois mar tá sé go bhfuil sin ar labhairt feadh uair an chloig ar Prezi. Right, Seo é mo shaol. Prezi. Prezi don rud níos déanaí tá sé maith. Dom é a thosú agus is maith duit use template agus féile template. Cé rud níos déanaí? Cé rud níos déanaí? Cé rud níos déanaí? Mo chur i láthair. Ní gá duit, tá cur i láthair breá PowerPoint agat. Sure fhada agus tá mé ag iarraidh just b'fhéidir i bhfad níos lú an uair seo. Is féidir liom sin a thabhairt dóibh mar you know. Mar surprise dos na daoine a bhí ann cheana féin an ea? Cén cén template a thaitníonn leat? Ní maith liom aon cheann. Níl aon cheann deas. Dáiríre? Dáiríre. B'fhéidir an iceberg. Iceberg, ó sé. Ní maith liom é. D'fhéadfá tóraíocht taisce a dhéanamh. Hmm. Okay. Just an ceabhar? Sé mé rá use. Bhí sé breá. Beidh siad ag ceapadh go bhfuil siad istigh i gcluiche ríomhaire anois. Céard é teideal mo chur i láthair? An clár ama? Tá rith 2014 síos. Céard é? Tá rith 2014 síos. Ó, ná, níl, tá sé mícheart. Tá sé sa cheann níos mó níos aréir. Right. Really, yeah. Ceapaim é, yeah. Mhm. An yes. Níos lú. Fáil réidh leis sin, b'fhéidir. Cén treo atá tú ag dul? Agus b'fhéidir logo éigin a chur isteach nó rud éigin, b'fhéidir. Insert image. Cá bhfuil sé? Tá sé ar an. Gach duine a d'éirigh chun féachaint air seo, tá gcéad siad chomh sásta. Ní féidir a fheiceáil. No, but chun féachaint ortsa. Alright. Mar d'éirigh an oiread sin daoine chun féachaint orm. Chuir mé tweet amach. Julian ag déanamh ceardlann Prezi d'aon duine atá ag féachaint. Seo. Let's see. Just like for screen, I suppose. It's not You do? Ní ligeann sé duit fad is é fada a dhéanamh, déanann sé seiceáil déantar é fada. Conas? So bíonn ort a dhéanamh rud éigin eile. Cóipeáil agus Yeah. greamú. Sé sin rómhall, chuir tú litir ghlan chugat. Hmm. Setting ar le leathrú freisin. N'fheadar. Century there? So do you think mé gach duine an-impressed leat? No. Le do scileanna cur i láthair. Nope. Ní hé sin. It's because is fearr liom na cluichí na laethanta seo. Cúlra Just is dócha gur mar sin ag Tionól Gaeltachta éigin ar an or b'fhéidir just gur cruinniú a bhí ann. Faoi dár. An bhfuil aon chaint déanta fós ar an Nollaig an bhliain seo chugainn? Tá Paul ag iarraidh dul go Oileán Chléire. Taobh amuigh de sin, níl aon chaint ann yet. No, just wondering. Tá Oileán Chléire deas. Sea. Gheobhadh sé sin mo vóta. An bhfuil rud éigin faoi cúlra? Sin an font is dócha. Tá sé an-chasta nach bhfuil? Tá sé. Ní maith liom an bealach go bhfuil cúlra ann. No. Cúlra ann. Sin bhealach ceann buí a dhéanamh and then beidh siad ag ceapadh go bhfuil tú ag déanamh saghas aibhsiú ar do ar d'ainm. Sin tá sé fós ann. Bhfuil aon duine? Sé cineál imithe but anois but you know tá is bhfuil sé níos fearr. Sé an-bhán anois. Yeah. Bhí sé bhí sé ar nós go raibh sé ar sheana-cháipéis gach rud. Ní bhfuil aon rogha agam leis an rud seo. Tá sé chun a bheith timpeall air. Aww. Unless ndéanann sé seo leis. Cineál really ag dul thar bord leis an rud. Litrigh d'ainm agus teideal gan fada. No, bhí sé mar sin ar aon nós. Bhí an cúlra ann ar aon nós. Nuair a chuireann tú an téacs. Yeah. Oh, b'fhéidir go bhfuil sin okay mar sin. Just cuir níos mó téacs timpeall na háite then tuigfidh daoine go bhfuil cúlra ag an dtéacs. Bú. Mé ar an mbealach seo. Yes, tá sin an-róchasta domsa now. Bhfuil? Tá muid ag iarraidh seachtain gan ríomhairí tar éis seachtain cainte. Agus tá John ag iarraidh seachtain na dtost. Beidh aon cheart cainte níl fada agat ar an Is gach rud. Uafásach. Ceart dom bheith cosúil leatsa agus bheith ag scríobh preasráiteas nó rud éigin cheana féin ach nílim go maith ag déanamh dhá rud ag an am gcéanna. Nuair a bhíonn caint le cloisteáil. Hmm? Well, I suppose go maith ag déanamh sin. Yeah, ach nílimse. Níor cén cló é sin, ní sé rá liom ansin. Cló teidil, b'fhéidir just beagnach. Ah, tá so chomh sásta gur tháinig mé isteach leat ar maidin chun um, Sea, bheith féachaint ar féachaint ar ríomhairí. Prezi. Woo! Yeah. Sin deas now. Mar na hásta leis. Sea, so anois, sí, an rud atá mé chun déanamh anois, tá mé chun paipín beag a dhéanamh ar seo. Agus cé chomh muiníneach agus atá tú go n-oibreoidh sé? Tá mé an-mhuiníneach. Tá mé fáil anois faoi mar Tá mé mar gif, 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 gif. Actually, that's for ar save for web. Níos fearr fós. For web. Tá sé mar gif, cúig blah blah. Tá mé isteach ag an desktop é sure. Sure, cén dochar? Cén dochar? Anois, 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 anseo. Fágann muid. Anois go dtí Prezi. Prezi, réidh leis sin. Delete. Agus insert. Agus picture. Agus an ndéanann a roghnú. Dun, dun, dun. Yay! Tá sé. Ach tá sé donn. Tá sé sin glas. Glas? Sé sé leis an dath. Níl sé foirfe, Julian, caithfidh mé a rá. Ach má tá tusa sásta leis an gcaighdeán san, well, tá sé sin go maith. Nuair a gcuireann sé isteach ortsa. Níl mé sásta leis. No, níl mé sásta. Níl leis an dath atá breá an Prezi. Ah, sure. B'fhéidir. Sin. Mar tá Prezi ar prezi.com agus is um, Duine éigint nach raibh sásta go leor leis an crá croí atá tugtha dúinn le PowerPoint a chruthaigh Prezi. Uimhir a dó. Oh, jeepers. So, anois. Tugann sé ana thapaidh, tugann sé sin tinneas cinn dom, ceapaim. Ó, tá sé maith, tá sé maith, tá sé maith. Ok, so, cad tá mé actually ag iarraidh an rud seo? So, tá mé ag iarraidh eagrú Cumann Gaelaí. Cad a cheapann tú? Cé leis an freagracht? Yeah. So, just ar mé, b'fhéidir. Teideal a chuir mé ar an gcéad sleamhnán. Caithfidh sé bheith maith now, like, you know. Cá bhfuil an freagracht? No. Nuair is tabhair taiscéalaí. No. Caithfidh tú bheith ag lorg rud éigin ag an deireadh. No. Taiscéal. Mé ag iarraidh rud éigin a rá, cineál, you know, is seo an ceann ag oscailt an rud suas, caithfidh sé bheith maith. Díobh! Fáilte go dtí an choill. Hmm. See. Yes, yeah. B'fhéidir go mbeidh ionadh orthu ina agus go mbeidh siad ar fad. Tá Julian just fáil chomh greannmhar. No, ní sin yes. No, no, no. Ceapaim go bhfuil. No. Ceapaim go bhfuil. Ceapaim go bhfuil. N'fheadar an bhfuil cineál íomhá don duine atá i gceannas. Cén ceann amach an bas? Níl ach duine amháin ann. Cén ceann? Ní bhíonn ann? Oh no, ní ní ag rá gur thaitin sé liom, like as an chéad dé íomhá ní raibh ach íomhá amháin ann i ndáiríre. Sea. Níl aon cheann rómhaith. Um, nach bhfuil. Cinn ann den deodorant. Tá. A Hugo. Sea. Um, Níl a fhios agam, bhfuil aon duine ón teilifís nó aon Oh, yeah. Alan Sugar b'fhéidir nó sin, yeah. Ah. Alan Siúcra. Sea. N'fheadar an é Alan de Siúcra nó Alan Ó Siúcra. Cad a cheapann tú féin? Yeah. Níl sé perfect now. Tá sé thar bheith Seo lán trioblóide i gcomhair you know, caint faoi nóiméad. Sea. Eh, tá an t-am agam, you see. An bhfuil? An bhfuil? Okay. So. Glaoch ar an sleamhnán. Sea. Chomh sásta gur tusa atá á dhéanamh agus ní mise. Níl cluiche uair fágtha agat anois. Cén Ghaeilge a chuireann siad ar an focal sin? Ceansaí. An bhfuil aon focal chomh Bas. Sin bas. Ceapann siad is tusa an bás. Go maith nach cos beidh tú ag rá leo ar dtús now, you know, ní féidir fada a dhéanamh ar Prezi, so cuid de na focail beidh an fada ar ar lár, cuid eile ní bheidh agus beidh ort oibriú amach cé acu atá ann. Seo an-aisteach, caithfidh mé a rá. Oibríonn do cheann slite mistéireach, d'fhéadfá a rá. Sea. Yeah. So, mé ag rá mar go dtí na sleamhnáin a bhíodh ann. Cé leis an bhfreagracht pleanáil? So, tá mé. Freagracht. Is an bus. Freagracht. Freagracht. Teach níos fada. Ní bosca ann arís. So tá tú ag iarraidh an teideal ó gach sleamhnán anseo a bheith mar an bullet point. Is é. I'm ag spriocanna mar freisin. Ceapaim go bhfuil tú lán de na focail buzz. Yeah. Yeah. Seo. B'fhéidir go dtosnóidh mé ag cur glaoch ar Cúpla. Oh, Davy macaronis, rinne mé an rud leis an bhéic fada, so sé gimme. Féidir No. smacht air. Sí, daoine, ceacht an lae ná níl Prezi deas. Ná úsáid Prezi. Geallaim leis go mbeidh tú istigh sa sa chur i láthair agus beidh tú ag úsáid do seana PowerPoint. Tar éis go uair a chloig a chaitheamh mar seo. Ok, so tá chun triail a bhaint as Tony b'fhéidir, bhí seisean ag plé leis seo inné. 6, 6, 0. Ní cheart na huimhir a bheith amach is dócha. Is tú chun bogadh thall anseo. Tá sé ok. Beidh tú ag caint liomsa leis an ríomhaire saghas ach b'fhéidir nach mbeidh mé ag éisteacht. Ok, bhuel tá ag ag déanamh an dara sleamhnán. Ní mé ag cinnte. I, I, I forgot to ask, are you working today on this or should I be calling someone else? Okay. Okay, great, great. So um, I'll give you an invite, I suppose, into the Hangout, um, just so that we're um, connected, and then but you, you needn't do anything then until 10 o'clock. Is that all right? Yeah. So, so will I send it to the same email again to Iris FM? Yeah, okay. Cool. Um, um, would you be would you be able to answer it and then we can we see you connect? Yeah. Cool, cool, great, yeah. And then like we'll just put you on mute so that like, you know, until 10 o'clock so that you're not uh, you, you don't have to worry actually you're listening in before you're ready or anything like that. Okay? So okay, so we can try that now. Julian? Yeah. An féidir leat cuireadh a thabhairt do Iris FM? Union. Yeah. Okay, so that should come through in 5 or 10 seconds. Okay. Is it ringing there? Sea, so tá muid ag iarraidh ceangal le Iris FM anois. Hmm. Uh, we'll try again. Sin litir cheart go Yeah. Is é níl an rud suas aige well, you know, an, an físeán glas ar aon rud sé sé theanga. So. It's not ringing, no? Um, what about on the left hand side? Um, does it say? Ceangal. Yeah, is it? No. If you maybe clicked on the on top one. Yeah. Ceangal. Can you have you an option to answer that? Okay. If you see a little green camera icon on that, then you could try pressing that. No. Oh, yeah. Oh, tá sé I'm not there. Okay, yeah, no, don't don't call us. I, I don't know why, but Ní ní. Um, B'fhéidir go ndéanfaidh mé iarracht é a chur isteach sa ciorcal b'fhéidir. Um, Google. Um, okay, we'll just try something here now. Um, Féidir leis iarracht muid a chur isteach ina ciorcal, na circles aige ar. Duine nua a chur isteach sa chiorcal. Ní sin. An rud is éasca é sin a fheiceáil. Okay. Okay, we're going to just try adding your address to our kind of circle or our contacts and and um, just Chuir sé ríomhphost ar aon seans ar aon nós, ar aon Gwen. Um, did you get an email from us now when we sent that invitation? Any chance you didn't get anything? Okay. Funny, it's different every time. Oh yeah? Oh no. Um, ní féidir leis logáil isteach mar comhrá ag cur nó. Is dócha gur féidir ach just inné bhí an réiteach seo. Sin Um, aisteach más bhí sé sin úsáid inné agus tá sé go bhfuil yeah. So seo tá mé mar comhrá 3 3 an bhfuil. Cinnte sin sin go yeah. Yeah. Maybe Tony, would you be able to sign out of that Gmail and into another one that we have, and just that might recognize that just might work easier. Um, Comhrá, yeah. Okay, thank you. Tá sé chun comhrá 4 4 riail. Okay. I think you agree with sé agus Yeah. I'm telling when you're logged in and it's the invite to that. Password is comhrá 1 2 3. Okay, so she'll do it in. So we'll send you an invite now. So it should ring. Okay, Shelter. That's just sent. Oh yeah. So if you accept. She bualadh in it. Go ceangal. Hmm. A little window should have popped up. Okay, great. Okay, so you're coming in, um, so I think you just have to click a few other. Yeah, feicim é anois é. Ní chloisim. Hello, I have. Yeah, you're there. You're there. Yeah, So we'll cloisim just tú. mute, Yeah, we'll just mute you. can see you. Can hear me all right on the. Yeah, is féidir thú a chloisteáil anois. Hello. Yeah, tá go leor, yeah. Yeah, so that you're connected now. So we'll just leave you kind of mute and hidden in the corner until you're ready at 10 o'clock. Is that all right? Great. Okay. Wait to see you. Okay, and you have my number if there's um, if you want to ring me about anything in the meantime. Okay. Perfect, great. Yeah, so we'll, we'll, um, we'll switch over to him then at 10, okay? Great, okay. Slán, Tony. Go raibh maith agat. Slán. Right. Iontach. Snap. Pé rud a rinne siad, tá sé tar éis oibriú. An-mhaith. Ag éirí leat. Sé mall. Cé? An bhfuil an obair mall? So, beimid ag dul go dtí Iorras FM ag 10 a chlog agus beidh Breandán ag déanamh clár raidió idir 10 agus 12. Hmm, sin go maith. So, beimid ag dul ó Bhleá Cliath go dtí Mayo. So, sé tús deas don mhaidin Sathairn, bheadh fonn ort éisteacht le clár raidió agus, Yeah. you know. Sin go maith. Sin go maith. Tá Seachtain na Gaeilge tar éis go leor leantóirí nua a fháilt le seachtain anuas. Yeah. Yeah. 60 nó 70. Sin go maith. Mm. Sin a bheith ar Twitter gach seachtain. Bímid ach n'fheadar, ní maith liom rudaí a scríobh ar son rudaí a scríobh. Tá agat. Tá sé deas nuair atá rud éigin ar siúl and just tá saghas cúis leis na tweetanna ansan. Agus Braithim an d'athraigh amhrán tú sin do tá sé stuck i mo cheann i gcónaí. An amhrán sin sé stuck i mo cheann i gcónaí. Smaoineamh ar an ainm an amhráin anois. Yeah. No! Sean-amhrán é. No, ar nós go Ar ea? Bhfuil le cur amach agat ar amhrán nua? Ar ea? Bímse ag éisteacht le rudaí ríomhaire an t-am ar fad. An bhfuil ainm na gceoltóirí ar eolas agat? Ainm na n-amhrán ar eolas agat? No. So níl cur amach agat really, an bhfuil? No. Yeah, sin a cheapas. D'athraigh tú do phictiúr ar Twitter chomh maith? D'athraigh. Cad ina thaobh? Níor tú go leor faoi mbliana. Tá sin ann le 3 bliana agat. Tá. Bhuamar faoi dhó sa 3 bhliain sin. Bliain sa lár ná cén fáth nár athraigh tú é? N'fheadar. N'fheadar an bhfuil Twitter ag Prezi. Oh yeah. Sin an craic. Sa bhaile agam, but an féidir liom b'fhéidir. Hmm? Bhí mé ar Michelle Wallner pdf iad ag gearradh amach arís. An é sin tusa? No. Sé Katie ag Cumann Craic. Agus abair linn cad a d'eagraigh sibh don chéad oíche den Chumann Craic? D'eagraíomar oíche athrú dath gruaige. Woo! Bhí mé chomh lán le So, craic! don chóisir. 20 bliain ar mhaith leat an rud céanna a eagrú arís? Sea, sin é. Cén dath a chuirfeá ar do ghruaig? Buí. Ah, go deas. Yeah! Beidh cloch ort now na malaí a dhéanamh chomh maith. Sea. B'fhéidir oráiste. So, the Is cé atá ag déanamh an seó in Iorras? Breandán. Ó Breandán atá ann, yeah? Mm. Tá sé ag obair in Áras Inis Gluaire. Oh, Bren, oh right. Cheap mé go raibh tú, cheap mé dúirt tú ansin, ní raibh mé ag éisteacht, cheap mé go raibh tú ag rá i ndiaidh an ceann seo go raibh Inis ann le Breandán, as in Brendan Mac Fhionnghaile. No. Iorras. Yeah. Oh, tá mé actually ag gearradh amach grianghraf anois freisin. Conas, caithfidh tú cur síos a dhéanamh ar an tslí go bhfuil sé á dhéanamh agat mar. Photoshop, tá mé ag déanamh highlighting go leor rudaí and then tá mé ag um, gearradh amach. Sin thar bheith soiléir. Thar a bheith. An raibh an duine sin sásta go rabhabhair ag athrú a chuid datha? Cuma róshásta orthu. Uirthi mar gheall air sin. So conas tá gach rud ag teacht le chéile anois? Níl tú ró-mhaith ag cur ceardlanna. Tá mé ag dul seanán déanta anois so tá mé ag dul ag tríd seanán. Aha. Mo seanán a bheidh agat san iomlán. Ar n'fheadar. Sin ann, I can just see in Photoshop tá mé ag fáil ag gach rud sa chlúdach is mé highlighting déanta sin leis an wand agus then tú brú agus níl sé ag glacadh le gach rud so féadann na tolerance a mhéadú tá sin ok féadann sin a dhéanamh and déanann siad é delete agus ansin déanann siad put sin delete agus anois tá an rud agam agus tá an gan an dathanna eile. Déanann siad just é sin a ghearradh amach. Is good. So ansin agus ansin déanann tú crop agus ansin sváil don idirlíon agus déanann sé níos lú é dom. Go maith agus déanann mé uimhir a dó ar an gceann seo. Agus ansin tá grianghraf leis agam agus féidir úsáid anois anseo. Roghnaigh an íomhá. Tá mé ag roghnú an íomhá agus tá mé á chur isteach go dtí an Seanán. Seanán anois. Tá níos mó. Cé hiad an bheirt san? Sin Daithí Mac Cumhaill an duine amháin agus an duine eile. Sé sin muc iomlán ar an spit tríd. Go hálainn, nach bhfuil? Dick Agus ar ith tusa é sin? No, ní raibh mé ag feoil ag an am. Níl ionadh orm. Agus abair liom, yeah, bhí sin go maith ach like labhraíonn tú beagáinín íseal agus tapaidh. Daoine ag rá sin liom go rialta anois go mbím ag labhairt ró thapaidh. Nuair a bhíonn tú ag tabhairt óráide nó ag caint. Yeah. Ag sé, but bhí, ceapaim go raibh sin i gcónaí mar nós agat, like. Yeah. Bhí tú chomh, um, bhí tú ag iarraidh gach rud a rá, so, you know, tá tú chomh, um, sásta bheith ag cur rudaí in iúl do, do dhaoine. Go, go bhfuil tú chomh spreagtha, saghas. Hmm. But, yeah. Agus ar tháinig mórán daoine go dtí oíche athrú dath gruaige? Mm, oh, there's some Katie, I suppose, an cumann, so ní raibh sé ceart go tosú sin bhí an cumann aththógáil inniu. Hi Jen, conas tá tú? Conas tá tú féin? Bhfuil an doras ar oscailt féin? Tá an siopa ar oscailt. Ah, yeah, yeah, yeah. Ó, go maith, yeah. Tar éis tamall déarfainn. No, ná bí buartha. Tá ag caint inniu. Tá mé, yeah. Faoi ról rúnaí, cé nach raibh mé riamh mar rúnaí. Tá tú beo. Tá tú ar Comhrá 14. Ó, gabh mo leithscéal. Yeah. Tá Julian ag tabhairt ceardlann Prezi dúinn. Tá sé thar a bheith Rinne mise Prezi. suimiúil. Rinne mise Prezi don rud inniu. Ó, ar dhein? Ha! Ní tusa an t-aon duine ag déanamh Prezi! Beidh gach duine, sin an rud nua. Nua, ceapaim gur rinne mise Prezi do chaint Covid 2 bhliain ó shin. Ó, well, chomh nua le sin, he? An chuid seo, yeah. Táimse ag iarraidh é a sheachaint dó. Táimse, I don't know. Bogann sé chomh tapaidh. See, just beidh beidh Aodán ag spochadh asam dá bhfeicfeadh sé PowerPoint. PowerPoint, tuigim. Yeah. So like, sin a dúirt mo mháthair liom. Agus go raibh PowerPoint a dhéanamh and I was like, man, Aodán ag gáire fúm. Well, cad é an chéad rud eile? Ba cheart go mbeadh sé sin agat. I know, ach ní bheinn riamh chun tosaigh ar Aodán ó thaobh cúrsaí teicneolaíochta. Mm. Is eol go bhféadfainn. Tá na leabhair ar fad tusa anseo. Tá siad, yeah. Ag ceapadh go bhfuil comórtas beag ag dul ar aghaidh anseo idir Julian agus Aodán. Cén saghas comórtas atá ann? Comórtas don chur i láthair is fearr. Níl. Déarfainn, tá tusa ag lorg níos mó gáire ná. Níl mé. Bhí mé ag spórt faoi. Creidim thú. Gáire, mé ar trua. So, bhfuil tú díreach ag déanamh an seisiún ar maidin? Yeah, seisiún ar maidin agus sin é. Deas. Deas, cad tá nua Jim, bhfuil tú ag obair? Tá mé! Cén áit? Scoil Lorcáin. An bhfuil? Ó, go deas. Tá mé. Agus cén saghas? Naíonáin shinsearacha. Páistí beaga. Cute. Like, Na páistí is fearr! Páistí is fearr riamh! Caint le páistí i nGaeilge. Agus an Ní like. dhéanaim aon Bhéarla, tá sé réidh bhí thosaigh sé ar mBéarla go dtí rang a haon. Iontach. Níl aon Bhéarla á dhéanamh agam. Wow. Tá sé go deas, tá sé go hálainn. Oh my God, caithfidh mé scéal a insint daoibh. I rith na seachtaine, páiste beag, Liam, an-chainteach, i gcónaí ag caint. Agus ag am sosa bhí mise ag suí ag an deasc agus thug mé faoi deara nach raibh mé in ann Liam a chloisteáil. Cad tá cearr le Liam? I gcónaí bhí sé ag caint. Bhreathnaigh mé thíos ar deasc Liam agus bhí cuma, bhí eagla an domhain air. Cuma an, cuma a haghaidhe, he was like Ní raibh sé ag caoineadh ach like an créatúr, bhí sé petrified faoi rud éigin, níl 'fhios agam cad a tharla. Agus bhí páistí eile ar fad ag spraoi thart agus iad ag léim thart agus ní raibh sé ag mórán airde air. Bhí sin deir mé, Liam tar thuas anseo. Tháinig sé, tháinig sé thuas agus bhí mé, cad tá cearr? Bhfuil tú ceart go leor? D'ith mé m'fhiacail! D'ith mé an what? M'fhiacail. Fuair sé aon airgead ón. Agus raibh sé buartha like go bhfaigheadh sé bás nó rud éigin? Bhí agus ansin bhí sé buartha go ndéanfadh an fiacail fiacail iarracht dul isteach leis an fhiacail a fháil. Ní síol dul isteach an bhfiacail. No way. So ansin so dúirt mé leis I was like oh no like oh, oh tá sé sin ar fheabhas Liam chaill tú chaill tú fiacail ansin cinneann sé go mbeadh fiacail nua agat. Bhfuil sé sin iontach. Caithfidh go bhfuil tú ar bís. Agus ansin thosaigh sé ag caoineadh. Agus ansin ach ach just cén fáth tú ag caoineadh seo seo rud like tá sé seo go maith duit. Just bhí mé ag iarraidh é a choimeád. Aw, créatúr. Ní féidir iad a fáil a choimeád. Gleoite. An-ghleoite. Créatúirín. An-ghleoite agus na rudaí a deireann siad. Mad an tumoideachas ar fad. Oh yeah? Oibríonn sé. Nó an teoiric sin ar fad a gcloiseann tú. Ansin feiceann tú é go praiticiúil. Yeah. Oibríonn sé. Agus like tá siad ábalta, you know, like má thuigeann siad okay Béarla leis an duine seo, tá siad ábalta malartú gan aon fhadhb. Páiste amháin like So tá bliain caite ag na páistí seo is ins an scoil cheana féin le Gaeilge amháin agus so chun na múinteoirí sin tá siad san an-mhaith like déanann siad go leor like tá sé an-ghníomhach agus separate. Ansin teacht chugamsa níl ormsa mo chuid Gaeilge a like ní ní shimplím an Ghaeilge ar chor ar bith. Ní bhuailim síos mórán ach an oiread. Tuigeann siad gach rud. Yeah. Tá an tuiscint foirfe acu. Yeah, yeah, Tá yeah. siad líofa ó thaobh na tuisceana de. Yeah. Agus ansin ag caint beidh siad like caitheann siad isteach, tá orthu píosaí Béarla a chaitheamh isteach agus déanann siad sin, tá sé sin go breá ach ní ghlactar le abairt iomlán Béarla ar chor ar bith, like beidh siad ag trioblóid mhór Okay, yeah. rud mar sin. Agus an ndéanann a lán Gaelscoileanna é sin nó an dóigh leat go bhfuil Scoil Lorcáin kind of? Ceapaim gur Scoil Lorcáin an t-aon like scoil lán-Ghaeilge taobh amuigh den Ghaeltacht nach ndéanann an Béarla go dtí rang a haon. Rang a haon, yeah. Eile? Ar an-chuid acu déanann siad é Yeah. sa tarna cuid de na shinsearacha. Hi Brian, conas tá tú? An Yeah. Irish pátrúnachta tosaíonn siad ar an mBéarla théis na leibhéal na leibhéal shinsearacha. Dúna na Oh dear. Yeah. Wow. Yeah, sure. An-dóite. Yeah. Okay. Okay. Bhuel, coinneoidh muid, bhuel, coinneoidh muid súil ar an rud. Cuirfidh mise cuireadh, chomh luath is atá sé ar ais, má chuireann tú text chugam fiú, cuirfidh mise, cuirfidh mise an cuireadh arís. Yeah, yeah. Okay, yeah. Yeah. Okay. Níl aon fhadhb. An tseachtain seo tá an oiread sin fadhbanna teicniúla tar éis a bheith againn, cinn éagsúla, so ná bí buartha faoi chor ar bith. So coinneoidh muid an súil ar an rud agus chomh luath is atá sé ar ais, b'fhearr dó logáil isteach arís go dtí an Gmail céanna ina raibh sé, sin comhrá44 gmail.com agus cuirfidh mise cuireadh chuige sin chomh luath is atá sé ar ais. Go maith, go maith. Okay. Okay, go maith. Do you know the way we're like, oh, Slán, hello. So, tá fadhb acu bhfuil. Tá an idirlíon imithe. Aww. So tá sé den bhíocht ag ceangal arís, but arís muid ar an eolas. Yeah. Bhí sé fós ní dóigh liom. What? Níl sé istigh. Níl sé cosúil le daoine féin iad. Níl tá sé go bhfuil sé istigh le bhfuil breakfast agam a raibh sí. Okay. Ach ansin. Breakfast. No, no, Ach tusa an duine fásta le post. Except bhí um bhí um yeah tá post agam agus gach rud ach ní duine fásta mé ar bith. Mar dúisigh mé bog mé amach ón teach. Oh. Yay. Cá anois? Gleann na gCaorach. An dá an handy don scoil ach dúisigh mé maidin Déardaoin agus bhí mo chistin faoi uisce. Wow. So an chéad rud a rinne mé ná bhí mé ag an Yeah. Is cén tharla like but cén cén fáth go raibh sé faoi uisce? Bhris píopa mo chistin sean sean Tharla sin liomsa cheana. Agus like Yeah. Agus an raibh ort dul ar aghaidh agus a dhul isteach ag obair? Yeah, Bhí bhí ort é a d'éirigh mo mháthair as an obair i mbliana. So, Oh, okay. Yeah, just fanúint ar pluiméir nó rud éigin. So yeah, tháinig sé amach agus bhí an yeah, so sin tháinig pluiméir agus Siúcra. So gach rud scriosta. Um, well no, tá sé ceart go leor tá ach um, bhí an t-uisce ag sileadh amach ón chistin bhí an chéad seomra eile agus tá cairpéad ar an uair sin. Ar an uair sin. Agus tá sé seantheach é ní osclaíonn cuid sna fuinneog. Yeah, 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 bíonn an blo. Ach Agus cé tá sa tigh leat? Níl éinne. Okay. Liom féin, yeah. Wow. Oh. Agus tá tá cineál tá um oh yeah, an uair dheireanach a raibh mé ag caint leat tá mé théis grá a aimsiú. Oh. Oh. Abair linn. Yeah. Is as Oileán Eachtra dó. I know. Wow. Oileán. Yeah. Oh. Agus um bróin dó. Agus cá raibh leis? Coppers. Coppers. Um i mí an Mhárta. Wow, an é sé go fada sin? I know. Yeah, mí an Mhárta. I was more like, which go fada sin goes leis an duine féin. Like, wow. No, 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 jeepers. No, no, I was like, wow, this is already interesting. Tá an ceart ar fad agat. Ach, um, No. Agus, um, yeah, ach oibríonn seisean, um, is as Oileán Eachtra dó, ach oibríonn sé le, le, is innealtóir é, Uh-huh. ach oibríonn sé thar lear. Cineál tá sé le agency so sé. Oibríonn sé le Shell, ha? Ní oibríonn sé le Shell. Seolann siadsan é, oh my god, má bhuaileann tú riamh leis, like just abair an focal Shell and just féach ar a aghaidh, you'll just go ape shit. Ach um, ach um, rinne mise an botún sin an chéad oíche gur bhuail mé leis, thosaigh mé ag caint faoi um, dá mbeadh sé le Shell. Yeah, yeah, yeah. Ní raibh sé róshócúil. Oh, tá raibh sé beagáinín tógtha leat. Ar dún gan a bheith freisin. So yeah, seolann an comhlacht é agus tá sé sa tSualainn faoi láthair agus bíonn sé ann ar feadh like 4 seachtaine agus sin thar n-ais ar feadh Oh, 4 okay. seachtaine. So bíonn seisean Ah, go deas. Agus cad is ainm dó? Shane. Shane. Deas. Shane O'Donnell. Agus an raibh tú ar cuairt ar Acaill? Bhí. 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 Ná caillim. Cóct. Ginearálta sa saol. Yeah. Gonna get done. Oh, Tá mé tar éis a bheith ag cleachtadh do leanbh leis an ríomhaire seo. Ó bhí orm dúiseacht ag a trí agus a ceathair like agus you know. Coimeádaim an ríomhaire ar aththéamh an Dead down! Cén baol atá ort? Ná caill an cóip! Cén fáth go bhfuil tú buartha fé sin? Ná bí! Cuir isteach é! Tá sé 10%. Ní chuir tú sin dom. Okay, ní raibh aon ghá Bing bing bing! 5% fágtha. Bing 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 bing! Ar tí amach seo. Ar nós petrol ar bhóthar eile. Ó, solas ar siúl. Agus tá tar éis Luimneach a ó agus tá sé 11 a chlog san oíche ó. Ó tá an Ó. Ó anois tá an solas ar lasadh. Ó nach bhfuil sé sin go deas. N'fheadar bhfuil 5 k fágtha agam nó 10. Is dócha go bhfuil 10 beagáinín ródhóchasach nach bhfuil. Tá. Ó. Ó. Ar like tá Barack Obama ann anois. Oh my God, an raibh tú sa Barack Obama Plaza? Gach am a théim síos Ciarraí. Yeah. Mental. Oh, sure, tá sé in aice libhse. Yeah, but cineál, yeah, muidne. But yeah. Gar go leor. But yeah, Trua mar gheall ar an gcaife. Is trua mór mar gheall ar an gcaife. Chuaigh mé isteach go dtí an Obama Cafe. Awful. Terrible. Níl tú ag teastáil uainn Tim Hortons. Tá mé ag lorg treabh eile. Tá brón orm, beidh mé ag lorg like urraíocht ó now anois. Abair go deimhin like Cén t-am é? Bhfuil mise an-luath? Tá sé 10 a chlog anois. Oh, well níl sin ródhona. Tá mé No. díograiseach, ná bí. Yeah, yeah, yeah. No, buartha fút. Um, so an rabhamar i lár scéil ansan nó aon rud? Bhí tú in Acaill. Oh yeah, so chuaigh mé, yeah, thosaigh, like, bhí sé aisteach. Bhuail mé leis agus ansin, like, dhúisigh mé maidin dár gcionn sa bhaile and I was like, oh my god, bhí mé ag coppers away, oh my god, cad a bhí ar siúl agam, Jesus, cén fáth a raibh mé coppers? Oh, féach ar an fón, Shane O'Donnell, oh my god, glaoch an fáilte ar an bhfón. God, oh my god. Oh, dúirt sé rud éigin mar gheall ar oil rig, bhí sé ag obair ar oil rig, that's exotic. Sasana an eachtra dó. Oh, b'fhéidir nach bhfuil sé, ceapaim go bhfuil sé sa bhaile ar feadh seachtaine, so buailfidh mé leis. Ceapaim go mbeidh mé leis, go mbeidh mé leis. Bhuail mé leis an oíche sin agus sin shroich mé an baile like seachtain ina dhiaidh sin. So yeah, like whirlwind Yeah. Yeah. So ansin um, yeah, so bhuail mé leis chuaigh mé síos go dtí an an bhféile i gCathair na Mart, an Féile Ceoil. Bhí sé bhí Sinéad O'Connor ag freastal. Wow. Bhí sé go hálainn. Yeah, iontach. Bhí sé dochreidte. Bhí sé an-mhaith. Is breá liom an ceann mar gheall ar an mac tíre a phós. Oh yeah. Yeah. Agus an ceann eile a bhí aici i mbliana, ní cuimhin liom. Bhí sé just ana, ana, ana sona. Like bhí sin an rud, like bhí mise ag smaoineamh like oh god cén chaoi a mbeadh sí anois ar stáitse, like an mbeidh sí, mar tá 's agam go raibh fadhbanna aici gach rud agus like cad cén chaoi a mbeadh sí ach bhí sí chomh sona ar Yeah, stáitse, ana like bhí dhearfach, meangadh gáire like. mór millteach uirthi agus bhí sí ag caint leis an slua agus ag léim thart agus ansin like chaith sí an-chuid de na seanamhráin freisin. Like chaith sí Nothing Compares to You. Oh wow. Actually anseo leis Yeah, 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 yeah. Wow. Yeah, bhí sé iontach. Tá seisean an-ócáid freisin, so bhí sin go deas. So bhí mé leis an deirfiúr agus an deartháir. Yeah. Sin agus sin cuma amach di amach. mé le Mamaí. Like tá sise tá sí like tá sí níos sine tá sí sna seachtóidí like tá sí níos sine ná mo thuistí agus um yeah bhí sin breá fanacht sa tigh. An raibh tú beagáinín cúthaileach nó raibh tú ceart go Bhí leor? like bhí sé ag an tús bhí ach bhí mé théis bualadh leis an deirfiúr agus an Yeah, deartháir tháinig cuireann siad sé amach sin. linn so bhí sé sin go deas. Yeah. Ach um Agus bhí an an mháthair radharc go breá deas like ón dtigh agus yeah stuff. an-deas go hálainn yeah bhí sé kind of níl sé ar ais ann but tá sé Istigh, yeah. Agus um yeah, agus an maith leis dul siar ann like. Yeah, like téann sé siar like nuair a bhíonn sé sa bhaile abhaile and beidh sé ní bheidh sé ag teacht anois ceann beidh sé imithe seo an tréimhse is faide atá déanta aige d'imigh sé coicís ó shin agus ní bheidh sé thar n-ais go ceann 5 seachtaine. Oh wow, tá sin So fada. yeah, tá sé fada ach beidh agus beidh ach beidh 3 seachtaine aige nuair a thagann sé ar ais agus ní dóigh liom go rachaidh sé go rachaidh sé ar ais go dtí an Nollaig. So beidh sé i mBaile Átha Cliath. Yay! Oh, sin an-deas. Gosh. Do it. Hi, I can Níl sin seo fós, b'fhéidir. Bhfuil tú ag cabhrú léi inniu, an ea? Tá. Ok, bhfuil bhfuil tú ag fanacht anseo di nó cuirfidh tú glaoch uirthi? Ella, nach ea? Tá. Yeah. Hi Ella, seo Jen, tá Ella bíonn sí ar thaithí oibre linn gach seachtain. Ag Gaelcholáiste Chill Dara, an ea? Tá. An raibh tú sa réadlann inné? Yeah, yeah, bhí craic maith agaibh. Yeah, sure. Tá sé sin ann nó tá cinn eile trasna. Beidh Jen ag caint inniu ag an ag an traenáil. So cén rud a bheidh tusa ag déanamh? Yeah, yeah. Chonaic mé ar an sceideal tá tae agus caife. An bhfuil? An bhfuil tae agus caife ag leathuair tar éis a 10? Is é chuir tú chuige ar maidin iad? Aréir. Ó bhí sin sa aréir. B'fhéidir go raibh sé thíos Dara. Bhfuil tú ag obair den Cá bhfuil sibhse ar bhfuil sibh anois? Cá bhfuil sibhse? Ok, níl tú cá le deal nó? Yeah. Yeah. Oh right, okay, tá sí ag anois faoi láthair. So labhair le Hi Adele, conas tá tú? Yeah, no, cinnte tá Ellen anseo ar aon nós, is mar eolas. No, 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 bí faoi. Okay, sé feicim tú go luath. Bye. Slán. Yeah. Bhris deas ar. Yeah. Nuair a rinne mise é bhí sé go hainnis. Well like bliain rinne ní an Ní bhíonn an eagraithe Yeah. yeah. But Déarfainn go bhfuil siad áirithe níos mó. Wow, cainteoirí áitiúla like? Yeah, wow. Oh, go hálainn. Cén chuid? Ní mbeidh siad ábalta. Oh yeah. An an yeah, yeah. Ceapaim go raibh siad óga like yeah. Yeah. Mm. Cool. Agus an gcaithfidh tú thaithí oibre eile a dhéanamh? an Céadaoin i gcónaí an Sea, gach uile Chéadaoin. Bhfuil fhios agat cén áit eile? Beidh mé ag dul go dtí bunscoil tar éis an Nollaig agus ansin b'fhéidir go dtí an Is múinteoir bunscoile í Jen so. Yeah, tá mé ag iarraidh so tá suim agam. Yeah. Bunscoil áitiúil an ea? Sea, ceann i gCill Dara. An nGaelscoil í nó? Sea. Ó go deas. Gaelscoil Chill Dara? No, sin an ceann a d'fhreastail mé air, tá sé Gaelscoil Mhic Rí, scoil nua atá ann. An é sin an ceann ar d'oscail le 2 bhliain ó shin? B'fhéidir nuair ná an príomhoide. D'oscail ceann i gCill Dara, níl ach naíonáin bheaga agus Sea, naíonáin sin mhóra acu. Gaelscoil Sin an Mhic ceann, Rí. yeah, yeah, yeah. D'oscail sin. Sa bhaile féin, an ea? Ceapaim é, yeah, bhí feachtas mór ag an Voice Yeah. Community. Tá ceann eile ann cheana féin so is an ceann dara Gaelscoil ar Wow, yeah. D'oscail sí, yeah, d'oscail sí 3 cinn, 2 cheann i mBaile Átha Cliath agus an ceann sin i gCill Dara. Cool. Beidh sin go deas mar beidh go leor den ride scoil nua. Sea, agus tá sé like níl ach tá an príomhoide mar mhúinteoir chomh maith ansin tá duine amháin eile céad a 4 so beidh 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 mé gnóthach go deo. Beidh tú, yeah. N'fheadar cé mhéad páiste atá sa scoil. Ceapaim tá 27. Oh, idir an dhá rang. Sea. Oh, go hálainn. Oh, tá sé sin go deas. Ceapaim go bhfuil sin suimiúil i gcónaí mar gheall ar scoileanna nua like agus iad chomh beag and Sea. Yeah. yeah. Cinnte. Ceapaim go mbíonn ana saghas club nó comhluadar eatarthu ansan mar like tháinig siad ar rud beag agus feiceann siad é ar Yeah, fad. idir like idir na páistí, Bíonn ana bhród tuismitheoirí, na ann, yeah. múinteoirí, like gach duine. Yeah, tá sin go hálainn. Aww. Le ba mhaith liom dul go scoil nua. Oh yeah, yeah, yeah. Agus is scoil mhaith í so. Yeah, yeah, scoil mhaith í. Tá mise leis an shinsear. Oh, so tá an foclóir. Oh well, tá siad an-bheag. Ní fhéadfainn, ní féidir leo aon rud a dhéanamh as a stuaim féin. Like caithfidh, teastaíonn treoracha do gach, Yeah. gach rud. Múinteoir, cad a dhéanann mé seo? Tá mise, tá mise ag an cheathrú go bhfuil mé. Yeah. Dim go go mbeidh siad buartha fé Oh yeah. gach rud like. Yeah. Sort of deirtear like, go gach duine sa síos. Cailín fós ina seasamh, an cailín céanna seo, Róise, fós ina seasamh, tá sé gach duine sa síos ach síos an múinteoir síos ó seo. Ach Fad? Like just ag dul ach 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 síos ach sí síos ach an múinteoir cá bhfuil leabhar leat? Sí síos. Sin like got Diggy. Suas arís. Just ní thuigeann siad like níl aon social cues ar eolas acu like ní thuigeann siad like má tá tú i lár rud éigin ní hé go bhfuil sé drochbhéas ag cur isteach duit ach ní fiú é má tá rud éigin eile ar siúl Yeah. so beidh ort fanacht níl sin acu. Yeah, yeah, yeah. Caithfidh siad é a rá leat Oh, díreach yeah. anois, yeah. Yeah. Rud a bhfeicfidh tú nuair a théann tú ar scoil freisin, like leis an aois sin, gur líne insa, like sa seomra, like ceapfaidh tú like na 30 insa, like beannaím orthu agus ceapaim go mbíonn go leor acu ann, oh my god, sin arm ach ansin léim scéal leo ag deireadh an lae, like bíonn siad ar an uair, like d'fhéadfadh like 15 páiste dul isteach san áit sin. Like just bíonn siad ar a chéile, tá siad just. Páistí. Wow, páistí. Ó, bhí sin go deas. An bhfuil áit eile fágtha agaibh? An Ollscoil an Kildare Village. Oh yeah. Tá mé ag iarraidh dul ann mar tógann siad roinnt daoine tar éis tithe ar an gcóir post. Ó, beidh sin go maith. Oh, go maith. Beidh sin go maith dá mbíodh tú ceann sin gar go leor don samhradh. Yeah, yeah, yeah. Beidh cuimhne Sin an acu ceann ort. dara tá mé Ó, go maith, yeah. Tusa cliste. Yeah. Yeah, yeah, small tú. Agus an bhfuil tú ag dul go dtí gach siopa nó bhfuil tú just ag iarraidh go socróidh Kildare Village go dtabharfaidh siad áit duit or No, conas like a bhíonn sé? caithfidh tú dul isteach in na siopaí ach tá mé ag iarraidh dul go dtí cinn mar like Nike nó Superdry like an áit an aoisghrúpa. Yeah, yeah, yeah. Gan gan na cinn ró kind of Yeah. aibí. Yeah. Yeah. Beidh sin, yeah, beidh sin iontach. Agus an bhfuil tú gar, like, an Yeah, féidir leat, nóiméad. an féidir leat siúl ann? I know tá bóthar nach féidir liom siúl ach sa chás seo na Oh, wow. Beidh sin iontach. B'fhéidir go bhfuil Jen as go bhfuil Yeah. An bhfuil sin ceart go leor, Jen? Cinnte. Bhfuil mé rí eile freisin. Cinnte. Gach seans b'fhéidir go mbeidh Bren so fágann Okay, grand. Bhí mé Suigh síos. Fiche, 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 fiche. Ooh, suigh síos, Jen. Yeah. Ach suigh síos. An gcuirfidh mé agallamh ort? Ok, más maith leat. Tá a fhios agam gan ceist a fhreagairt. Más maith liom, like. Féidir leat bheith i do Roy Keane. Agus an bhfaca tú an rud sin? Chonaic mé. Is maith liom Roy Keane. Níl a fhios agam cén tuairim atá agat. Cad é? Roy Keane. Roy Keane. Cén That's tuairim just atá a raibh agat? Bar Keane. I was like, yeah. Is maith liom Bar Keane. N'fheadar bhí ar cheann dhá ná. Sin níos fearr ná faic is dócha. Samhlaigh just stump. Ní bheadh sin deas. Yeah. Ní tú théis Well, tá tú théis Bhí cuid siad de na athraithe. póstaeir ann. Bhí. Well, no, ní raibh siad ar fad ann nuair a bhí mise anseo. Is dócha just nach raibh an caighdeán chomh maith ó dh'fhág tú le Tá siad dochreidte. Yeah, tá an cinnte. Like, tá siad really. Ceapaim like thóg sé méid sin ama iad a chur suas agus is chomh bródúil nuair a bhí sé déanta like níl fonn orm aon Geal an ar geal ar an phut a chraiceann. Oh yeah. Cuid acu tá siad cloiste nó feicthe cheana, yeah. Nuair bhí duine istigh ann lá amháin she's like oh yeah so an-chuid acu it's just aistriúchán iad ar sheanfhocail Bhéarla an ea? Agus bhí mé ag rá well um, ceapaim go bhfuilid i nGaeilge chomh maith but then ní rabhas cinnte an é just gur deineadh aistriúchán ar chuid acu nó an cinn traidisiúnta iad like yeah n'fheadar. Hmm. Spéisiúil. Yeah. Maith liom anois ní dóigh liom gur thuigim é, bhuel tuigim an seanfhocal ach ní thuigim an pictiúr atá ag dul leis. Is minic cuma aingeal ar an diabhal féin, an ceann sin. Oh yeah. Like is breá liom na dathanna agus gach rud ach ní thuigim, ní thuigim an pictiúr. Ceapaim. Oh sin an diabhal, feicim an rud. Yeah. Oh. But is dócha braitheann mo dhuine gur cara é is dócha. Ach an diabhal. Ach uaireanta. An dial, an é sin a deir sibhse? Dial, dial. Dial. Yeah. Um, yeah, ach is dócha go bhfuil siad ag rá, like, yeah, uaireanta b'fhéidir nach é do chara an duine is fearr duit. Bhfuil fhios agat? Is féidir le roinnt cairde a bheith beagáinín. Tuigim an seanfhocal, just níor thuig mé an pictiúr. Okay. Okay. Chuir sin i gcónaí ní strus orm anois ach chuir sé níor thuig mé An pictiúr? No, no, ní an pictiúr. Sin an chaoi ina deir sibhse an dial. Oh yeah. Ach ansin cloiseann tú daoine ó Chorcaigh agus Ciarraí ag rá like a a friend a dhíol. Oh, ach. Go bhfuil siadsan ag glaoch an dial. Oh, níl, níl. Ach ansin mhínigh tú dom gur DIL atá Ó, ar mhínigh mé? Á, nach bhfuil sin deas. Mar fuair mé litir ó dhuine éigin nuair a bhí mé anseo. Jen Deal. Raibh tú buartha. Nach maith leis an duine seo mé. Agus tá tá nath ann, n'fheadar an bhfuil sé, is dócha go bhfuil sé nach áit, but th'anam 'on dial. Tá siad ag rá d'anam don dial so like Oh, d'anam d'anam don don dial. dial so ní rud No, kind of maith é sin. no, ní mar rud maith é But sin. it's kind of yeah so then tá leagan eile you know ar nós mar a deireann daoine siúcra seachas rudaí eile Ah. th'anam 'on ducks agus ní ciallaíonn ducks Oh! aon rud. Tá sé sin ag Cré na Cille. Agus Oh, níor thuig mé bhfuil? riamh. Ah, yeah, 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 yeah. Oh, níor thuig mé sin, níor thuig, thuig mé gur cineál nath a bhí ann agus gur Yeah. rud like Go raibh siad gur ag rá, masla a bhí Yeah. ann agus rud, yeah, ach ní, Bhuel, ní dóigh liom go bhfuil aon bhrí leis ar aon nós, mar bhí an áit go bhfaca mé féin é, bhuel, is dócha go raibh sé cloiste, but an áit go bhfaca mé chomh maith ná Jimín Mháire Thaidhg, is rud an leabhar san. Yeah, so you know, is leabhar saghas do pháistí é sin, so ní dóigh liom go mbeadh aon droch-rud No. istigh ansin. Ceapaim. Ar léigh tusa Stúcaí Stiúgtha? Níor léigh. Ó, léigh é. Na. Yeah, b'fhéidir go gceannóidh mé daoibh é. Ceannóidh mé daoibh é. Ah, Tá sé ní go gá. hálainn. No, déan é. Ceannóidh mé. Is um, ó tá sé go hálainn, taitneoidh sé libh. Is aistriúchán ar leabhar Béarla ach aistriúchán fíor fíor mhaith. Yeah. Tá sé théis, like tá, níor léigh mé an ceann Béarla ach tá, ar ndóigh níor léigh mé an ceann Béarla. Ach tá cinn um, tá um, nathanna ann agus tá siad curtha in oiriúint d'Éirinn. Like, so deir sé Ah. like, chomh cinnte is a bhíonn capall ag rásaí Thrá Lí chomh cinnte is a bhíonn blah blah blah. Yeah. An-chlóite. An-deas. Yeah, yeah, yeah. Cheannaíos an leabhar an Seo mar a phógaimid nó Ah, sé an-deas. Yeah. Molaimid é. Ceapaim go leor an uaim a rinne mé. Like, Cén féin é? I was like, oh no, sé seo deas. Agus cad é an ceann eile? Maith thú a bhéirín nó rud éigin a bhéirín. Agus Tá fonn a chinnte an leabhar dom mar gheall ar an lacha i mbaithis oíche smaoiním fút. No. Maith liom sin. Rinne mé sin leis na páistí. They're like, a mhúinteoir, tá muid théis seo a chloisteáil like, go inniu. Like, tá leabhar na gcrainn a mhúinteoir, an cead na leabhar nó níl cead. Bhfuil Muid ag caint faoin lacha. Bhfuil tú tar éis fáilt amach like rudaí a deireann siad fút let's say Yeah. lena dtuismitheoirí Oh, yeah. rud Tá rud mé as láthair ar feadh. Cé go Julian? Julian. An bhfágfaidh mé? No, no, it's grand. Julie Bob. Aw, bhí mé Bhí mé sin sin le le tada. tada. Yeah. Julie Bob. Sure. Ríomha. Julie Bob. Ar mhaith le muid a thagann. An ríomhaire nua san oifig Ooh. agus tá scáileán gur féidir a fháil chomh maith. Nuair tá scáileán gur féidir a fháil, chailliúint. Hi, is it a tile scáileán? Oh, You like yeah. T A D H. Rud éigin mar sin, yeah. Seachnaím an DH i lár focal. Ní rud maith é sin le bheith ag iarraidh léitheoireacht a mhúineadh do pháistí. Ní raibh rómhaith ag an bhfoghraíocht nó an nó an fónaíocht sin. Bíonn siad Ach um, oh yeah, cloisim like bhí mé as láthair ar feadh tamaill. Bhí mé as láthair ar feadh tamaill agus bhí ionadaí istigh na oh. feadh seachtaine bhí tonsillitis agus bhí ionadaí istigh agus ansin bhí mé leis na tuistí agus cúpla tuiste orm. Agus ar aithne agatsa ar an ionadaí a bhí istigh an múinteoir eile, dúirt mé sin nó ní raibh bhí orm ceist a chur ar na páistí faoin t-ainm a bhí uirthi. Ó, mar tháinig páiste abhaile agus dúirt siad mar bhí a cara is fearr istigh ag tabhairt cabhair di mar bhí sí tinn. Okay, ar mhaith leat seo? Ar mhaith leat ochair? Ar mhaith leat an crann? Agus an teideal go bhfuil féin. So an gá dom cuireadh a chur faoi Breandán anois arís? Ní raibh sé sin chun. Tá sé ar an gclár anois is dócha. Okay. Agus tá sé fós ar comhrá 4 4. Jen, an maith leatsa ríomhairí agus teicneolaíocht? Is maith liom iad ach ní Bheadh an-chraic agat anso an tseachtain seo. Like, tá mé tar éis kind of dul i dtaithí air ach an strus a dhéanann siad sa seachtain. An é sé sin uaireanta le na Ceapaim uaireanta an té atá sa taobh Yeah. Cuireann sé an níochán ar siúl san oíche ach like fágfaidh sé na héadaí istigh ann don thar oíche and then b'fhéidir go raibh sé ag obair an lá dár gcionn agus B'fhéidir go raibh sé ag obair déan cinnte go raibh sé ag obair. So 24 uair a chloig fliuch istigh san inneall and like do you know the way like tá sé an bláth. Oh yeah. Sin an fáth ní féidir like ní féidir an níochán a chur ar siúl timpeall ar feadh go chuile mar like domsa pé scéal tá fhios agam nach úsáid mé in am le mé a chur Yeah, sin é. Déan luath san oíche é agus cuir amach iad sula raibh Jeez, sin atá ag Ben. Deas. Agus tú dul ag an Oireachtas, Brenda? Mise féin. Cé leat dul síos maidin an chéad lá le Julian? Dul síos maidin Sathairn, dul sin an plean. Mar bhfuil sé sa So, cad é an dáta Sathairn? Oh, not all the Okay. Yeah. No, ní dáta se. So or you know, so Tá an Yeah, but right, so rud nach maith liomsa. Bheir like ní an bun and if they get lá saor thógann ach sin chuir an diabhal rud ar siúl agus le Southampton. Lads! B'fhéidir gur Breandán a bhí ann ag rá go raibh an thar n-ais. I was like, who was Snapchat? Cé Hogan? Chuir sé sa dara le Alien gone. Sin sé a dhéanamh na hair. Go to take. Okay, or he do this and he'd be like, oh, 40 takes. And you know, like this iPhone, delayed. Yeah. Pixels, no go No. Like, sin rud, yeah, Well, got a new stuff. Ach yeah, tá mé sin mo chara Anna an bhean a bhí ag freastal agus tá sí ag go London. No, well, tá ní go gach duine i ní Yeah, the fad imithe. Like, bhí Róisín thíos staighre. Now, anois, beidh cúpla Róisín i mBaile Átha Cliath níos mó. Ar bhealach, tá ar a bheith ar ní Yeah. Oh, sorry, I didn't get Yeah, and just face yourself and then go to myself. No, I that's just I don't know. During the myself. Yeah, well, no, that's like my So just going to Yeah, just But then first FM shop I was like go to first FM shop. Más féidir an éisteacht leo b'fhéidir go raibh sé yeah, but see, ceart An bhfuil aon rud ag obair nó gur féidir linn éisteacht leo agus nó bhfuil sé ag obair cad is féidir leat é? Is féidir leat? Mar an bhfuil siad definitely supposed to déanamh Chuir sé téacs nach bhfuil sé ag obair. So is féidir linn léamh. Is bhronn so mar chuid den chomhrá tá clár Gaeilge ar Iris FM de bheith den an chomhrá an an ach siad ag déanamh rud a bhí na ceangailte leo agus tá siad ach ansan dúradar ó ceangal leo. So an bhí ceapadh ó b'fhéidir go dtiocfaidh sé in after the sin go chuir sé Julian Julian Oh, Agus bhfuil aon phróiseas le leanaí Oh. Oh yeah, bhí a bheith sin mar bhí mé chun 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 Oh, But she then sin cool and of the frame síle. Yeah. A ptarmigan deirtear. Yeah, no, ní aon go Oh no. Yeah, Yeah. Oh yeah. Go Yeah, agus chuir siad an má Yeah. Yeah. Mar second mix in Yeah, so like B'fhéidir féidir leat an páiste a fhágaint ann isteach ar do pháiste agus tá cluichí agus tá cúpla imeacht ann agus chuig imeachtaí eile timpeall in ionad eile ag an Oireachtas. Yeah, but that's good for that. Yeah, well, What's your house? B'fhéidir. Ní raibh cad mé eile de dhóigh ceapadh ligean dóibh dul abhaile faoi chlub Bhannaí Níl siad cáilithe. An bhfuil, yeah. Oh my God, Go bhfuil mé ag dul! Cá bhfuil an tae? Bhíos ag obair samhradh amháin bhíos ag obair like one time aga i mbialann agus tháinig mé abhaile oíche amháin agus tibble ach bhí sé briste. Like, you know the way tá sé sin an-phraiticiúil, you know the way like bhí sé go maith b'fhéidir le cailíní, like you know like Yeah, no, tuigim. an-dheas agus ábhar deacair but ina Yeah. Síos so fuair mé tae severe like bhí sé ar an ar an sorn Síos Oh, tuigim. Just the chomh beag Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah, when you say that. Yeah, tuigim. No, Pasta amháin an-bhródúil pasta amháin sa rang agus tá Yeah, Agus ar thuig seisean cúpla fása agus a bhí sé sin an dóigh leat? Yeah, yeah. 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 Oh, wow. Yes, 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 yes. Sin sin. Níl aon difríocht ann really mar bhí muid ag caint fé Yeah. But nach bhfuil sé sé ar island? Níl níl faoi láthair ach Agus ní sé caint ní sé deacair. Yeah. Oh, and ah, sin. Ní um, or um, ar áit ionad ionad oibre Yeah, ar an sin. Bhfaca tú an bhfaca tú an bhfaca tú na Hi. Tá sibh ar ais. Hello. Hi. Hello, táimid ar ais. Iontach. An bhfuil sibh réidh? Hi Brenda. Brón orm faoi seo. Ná bí buartha. Mais ah, sílim go bhfuil. Déanaimid iarracht. Seans, you know, go mbeidh teip air arís, but sure. Tuigim. Well, beimidne. Táimid cur suas leis. Tá an locht ar Eircom. Unmute anois. Tuigim, yeah. So, um, no, tá sin go breá. Like, má tharlaíonn sé, beimid anseo ar aon nós. So, an bhfuil, um, an bhfuil sibhse réidh anois leis an Okay. Bhfuil tú in ann mé a chloisteáil? Yeah, táim. Bhfuil tú in ann mé a chloisteáil? Tá. No. Hello? Yeah. Tá, ok. Yeah. Gach rud go maith. Tá sí ag briseadh suas. Hello? Tá sé. B'in an fhadhb atá againn inár cónaí i Maigh Eo. Yeah. Tá fisiciúil ann an lucht. Ní thabharann an rialtas an dream Átha Cliath mórán aird dúinn anseo. Bhuel, táimidne ag Discrimination, tá fhios agat. Na háiteanna iargúlta sa tír. Tuigim, yeah, yeah. Ach tá, tá an caighdeán go maith. Ba chóir dúinn píosa as Mhaigh Eo a roghnú an chéad uair eile. Oh, actually, sorry, tá sé i Maigh Eo. Yeah, ná cuir an locht ar aon Taoiseach. Is rud teicniúil é seo. Bhfuil Joe McHugh páirteach san Comhrá 24? Tá. Ní raibh, no, bhí sé thar lear an tseachtain seo so dúirt sé nach raibh sé ar fáil. Thar lear sa Sín nó áit eicínt éigin eile. Tá muid beo anois, bhfuil Tony? Ah yeah. I bhfad i bhfad níos fearr. Iontach. Is mise Ian McConville. Ian, an ea? Tá siad linn anois. Ian, sin é. Yeah. An ainm céanna mar a bhí ar Paisley. Ó, sin é. So, an mbíonn an clár maidin Sathairn? Dul amach agus isteach, b'fhéidir. Yeah, i gcónaí táimid ar aer gach Satharn ach anois faoi leis an Comhrá bhí muid ag iarraidh a bheith ar beo ar an raidió agus ar Comhrá 24 ar feadh 2 uair a chloig. Ach leis an fadhb teicneolaíocht níl muid ach beo anois ach ó 10 nóiméad chun a haon dhéag. But beidh muid beo anseo, Lorna i mBaile Bhéal an Mhuirthead go dtí seo agus meán lae. mar pháirt den chomhrá seo agus tá Breandán tar éis teacht ar ais. Agus tá Breandán, lean ar aghaidh leis an chomhrá. Tá tá aíonna eile ag teacht isteach, bhí siad ag fanacht thíos staighre. Níl 'fhios a'm an raibh tú riamh i ach in Áras Inis Dúra ach go háirithe. Is ionad ealaíon é agus tá sé lonnaithe i gceann de na ceantracha is deise sa tír. Is deise sa. Níos fearr mar a bhí nuair a bhí sé i mBéal an Mhuirthead ar feadh an deireadh seachtaine ag ól pórtair. Abair liom. An ceann An bhfuil cúpla scéal agaibh? Yeah, Óstán Talbot agus mar sin de, yeah. Cé bhfuil, Julian? Cá cé bhfuil sé? Bígí seo, tá an webcam anseo. Eile, díreach tagtha. Seisiún traenála, go n-éirí libh! Go raibh míle maith agat. Go raibh maith agat. So, Siobhán, Siobhán Ní Chiotáin ó Acaill. Dia duit. Agus Catherine Mangan. Cá bhfuil Stiofán? So bhí fadhb teicniúil againn but I think go bhfuil sé deis anois. Fair play duit Tony. So an rud a bhíomar chun a dhéanamh b'fhéidir just chun amhrán Iorrais a phlé because is lá ceoil é inniu mar chuid den chomhrá. Agus seo togra atá i bhfeidhm againn le dul i ngleic leis na hamhráin a bhí bailithe sna tríochaidí. Mícheál Ó Domhnaill, sílim. As Baile Chomhraic? Yeah, yeah, yeah. Fear a bhí ina chónaí i mBoston, I think, or Chicago. Rugadh agus tógadh é i Chicago agus tháinig sé ar ais go hÉirinn sna tríochaidí nuair a bhí neamhspleáchas faighte againn, dar ndóigh, and bhailigh sé roinnt amhrán ó gceantar Iorrais. Amhrán cáiliúil a leithéid de Preab san Ól, mar shampla, a bhí cumtha ag Riocard Bairéad ón leithinis ceantar na hAclaí. Agus dar ndóigh bíonn leagan Béarla ar fáil agus bhí sé. Taifeadta ag Luke Kelly mar shampla i mBéarla, port den scoth é. But gach seans gur cuimhin gur cuimhin leatsa é Catherine, you know, sna tríochaidí, you know. But oh yeah, tá cinnte, yeah, yeah. Colm Henry is cinnte go raibh sé thart sna tríochaidí. Má tá tú in ann na tríochaidí a chuimhniú, ní raibh tú ann, fear. Yeah, bhfuil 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 Colm chun Nó b'fhéidir. A dhaoine uaisle, bíonn bíonn stáisiún raidió phobail ar siúl againn chuile deireadh seachtaine agus bhíomar ag iarraidh é a chur le chéile leis an chomhrá seo. Faraor bhí fadhbanna againn, teicniúla againn ó Eircom leis an nasc a bhí againn but I think go bhfuil sé deisithe againn so bíodh foighid agaibh agaibh linn agus muid ag iarraidh é a sheiteáil suas arís. But an mbeadh muid in ann é a dhéanamh beo ar Iris FM, Tony, dar leat? Agus ar comhrá ag an am féin. Comhrá agus an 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 TC TC Joey Yeah, so Yeah, but but Ba bhreá linn cúpla de na hamhráin. Tony, Yes, Stiofán, tar isteach an áit ina bhfuil muid in ann thú a fheiscint. Tá tú ansin anois. Abair hello. Seán Ó Donnchadha, ó Seo amhrán ó Iorrais. No, bheadh siad i dteagmháil linn muna raibh. Muna raibh. B'fhéidir go gcuirfidh tú. Bhí Tony Conroy an fear an fear ansin bhí d'obair sé ar an ar an project seo agus chuir a lán daoine obair isteach ann chuir Áras Inis Gluaire anseo chuir siar agus gach duine eile agus tá sé tá sé an tá sé is dlúthdhiosca den scoth é agus tá sé agus tá sé iontach agus is féidir le daoine é a cheannach i i Turas Siar nó is féidir le daoine é a cheannach ó Séamus Ó Mongáin i dTigh Thuama agus is féidir le daoine ceannach ar an idirlíon freisin agus tá den amhrán tá siad faoi tá siad faoi Seán Ó hÉanaí as as Inis Toirc agus tá sé tá tá sin an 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 chéad traic agus tá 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 sé an tá sé an an amhrán seo agus gach amhrán tá sé den chéad scoth ar aon Can you play this? Tá, tá, léiriúchán den scoth. Siar nó ní bheadh, ní bheadh. Yeah, it's, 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 it's duine teanga agus cultúr an cur siar. Tá sé in aice le, tá sé in aice le Eachléim ansin agus is leis, is leis. Eachléim, sin ceantar na.